Мшыбзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы адырраҭара «Амилаҭтә економика». Аԥсны Амилаҭтә банк излаанацҳауала, раԥхьаӡа акәны амилаҭтә ԥарашәаратә система аԥрала ахәаахәҭратә сервис ҭыԥқәа рҿы ишьақәгылаз аоперациақәа 11 мз рыла миллиардк мааҭ аԥара еиҳахеит. 2016 шықәса иаҽҳарԥшуазар, аԥра акартақәа рыла зынӡаск имҩаԥган 452 миллион мааҭ. Москва имҩаԥысуаз Урыстәыла афедералтә аҳазалхратә маҵзура 26 шықәса ахыҵра иадҳәалоу аабатәи жәларбжьаратәи аҳазалхратә цәыргақәҵа 2017 ахь ааԥхьара рыҭан Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахаҭарнакцәагьы. Иара убас ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуаз афорум рҽаладырхәит Аԥснытәи аделегациа. Уи ашьҭахь Аԥсны аҳазалхратә еилакы аиҳабы Беслан Ҵнариеи Урыстәыла аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Владимир Булавини аусутә еиԥылара рыман. Иахьа адырраҭара атема хадас ишьҭаҳхит Аԥсны аекономика аминистрра аус здыруалоз апрограмма «Ауаҩытәыҩсатә капитал аинвестициақәа рзура 2017». Ари апрограмма шьақәнарӷәӷәеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара хәажәкырамза 2017 шықәсазы. Аԥсны аекономика аҿиаразы 25 шьаҿахь иаҵанакуа ари апрограмма хықәкыс иамоуп абизнес-уаҩы инаплакы аусура ииашаны ашьақәыргылараҿы ицхраара, насгьы аҳәынҭқарратә напхгара аекономикатә хырхарҭаҿы ахаҭабзиара аизырҳара. Ауаҩытәыҩсатә капитал аинвестициақәа рзура 2017 шьақәгылоуп ҩ-хәҭакны. Азанааҭтә дыррақәа реизырҳаразы аҳәынҭқарратә усзуҩцәа Урыстәылатәи Афедерациа арегионқәа рахь рышьҭреи анаплакыҩцәа рдыррақәа реизырҳаразы Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы алекциақәа рымҩаԥгареи рыла. Раԥхьаӡа ҳрылацәажәап Аԥсны аҳәынҭқарра университет аҿы анаплакыҩцәа рзы еиҿкааз алекциақәа. Уаҟа модульла ирзаԥхьон аамаҭәарк: амаркетинг, афинансқәа, абизнес-план аиҿкаара, шьаҭас иамоу аменеджмент, азиндырра азҵаарақәа абизнес аиҿкаараҿы, иара убас егьырҭгьы. Еилкаатәуп, анаплакыҩцәа ироуз адыррақәа рхы иархәаны рус ибзианы иҿиар, ироуа ахашәалахәы аизҳара шаиуа. Усҟан аҳәынҭқарра еиуеиԥшым ашәахтәқәа рыла абиуџьет ахь инеиуеит ахашәалахәы ахәҭа. Убри алагьы аҳәынҭқарра анаплакыҩцәа рдыррақәа реизырҳаразы иазоунажьуа аԥарагьы хынҳәуеит. Марина Гьаргь-иԥҳа, ишԥамҩаԥысуаз алекциақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы? Шәаҳзалацәажәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аполитика имҩаԥнаго, абри имаҷу, нас абжьаратә анаплакқәа рзын, аҭагылазаашьа рбзиаразын дара аус адырулоит. Убри аганахьала иаԥҵан апрограмма. Апрограмма хықәкыс иамаз убри акәын, зегь реиҳа абри анаплакы ҿыц иаазыртуа, нас аус зуа, аԥышәа змоу, русура аинтерес ашьҭыхра, нас аҵарадыррала иҵегь еиқәыршәара, Аԥсны иҟоу азакәанқәа зегьы рдырра, иҵегь азҵаарақәа нас ирацәаны ицәырҵуа ауаҩы апрактикала аус аниуа азын азҵаарақәа рҳасабра. Нас убри адҵа рыҭан Аԥсны аекономика университет, Аԥсны аекономикатә министрра, нас Аԥсны аҳәынҭқарра университет аекономикатә факультет, убра еиҿкаан абри акурсқәа азыӡырҩцәа рзын, абри анаплакаҿы аус зуа аҷкәынцәа, аҿарацәа, амаҭәарқәагьы ирацәаны иазгәаҭан, модуль ҳасабала иазгәаҭан арҵаҩра, насгьы иаадыԥхьалан Урыстәыла зегьы иреиҳау аекономикатә школ, абизнес аҵарауаа, насгьы абри Урыстәыла аекономикатә финанстә университет абри аҳәынҭқарраҿы иаԥҵоу аусуцәа, аҵарауаа, Аԥсны аҳәынҭқарра университет аҿы аус зуаз, нас абри Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылоу руакгьы алахәны убыс имҩаԥган абри акурсқәа. Амодуль, сара смодуль иахьӡын аҳасабеилыргара аполитика амҩаԥгара, нас абри аҳасабеилыргара ахшьаалақәа раԥҵара. Даара гәахәалара ирыдыркылеит азыӡырҩцәа, азҵаарақәагь рацәан. Даргьы ринтересла азҵаарақәа, абри апрактика иаҵанакуаз азҵаарақәа рацәаны ирыман, нас абри азакәанқәа азнеишьа азҵаарақәа рацәаны ирызцәырнагон, аналог шәарҭа азакәанқәа. 40-ҩык иреиҳан азыӡырҩцәа. Ирымаз апроблемақәа ҳзеиҭарҳәон. Зегь раасҭа Избанзар, ицәгьоу апроблема уи ҿыц ианауртуа ицәгьоуп, администрациатә бариерқәа рымоуп ирацәаны. Нас афинанс проблемақәагьы рымоуп, акредитқәа ртәы проблемақәагьы рымоуп, аиҿкааразын, абизнес аиҿкаара ус имариаӡам. Нас даргьы иҿарақәоуп, иҵегь аԥышәара маҷуп ирымоу. Ԥышәара змоугьы ыҟан, аха иҵегь нас ҿыц изҭаху аартрагьы аан, анаплакқәа раартрагьы аан. Сгәы иаанагоит, ус иҟоу аусқәа наҟ-наҟгьы имҩаԥгылатәуп. Избан акәзар, абри имаҷу анаплакы, нас абжьаратә анаплакы аҳәынҭқарраҿы асоциал-економика ашьҭыхраҿы русура аекономика иазнарҳауеит. Аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуаз алекциақәа рыдагьы ҳтәылаҿы ақәҿиара змоу анаплакқәа рҿы еиҿкаан апрактикатә ҟазшьа змоу алекциақәагьы, уи атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Анаплакыҩцәа рзы апрактикатә лекциа амҩаԥгаразы Аҟәатәи ахш аалыҵқәа ҭзыжьуа азауад залырхыз еилкаауп. Ари азауад еиқәшәоуп иахьатәи аамҭа иашьашәала умругала, аус руеит иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоу атехнологиақәа рыла. Насгьы иҭрыжьуа аалыҵ ахаҭабзиара ҳаракуп. Анаплакыҩцәа рҿаԥхьа хаҭала иқәгылеит акоммерциатә директор, азауад алабораториа аиҳабы, атехнолог, аменеџер. Два способа было того, чтобы сделать этот продукт, чтобы он больше держался и не портился. Значит, первый способ, самый сложный, это было неким физико-химическим там способом, бактериологическим даже. Значит, скрестить правильно бактерии для того, чтобы поддерживать уровень кислотности, да, поддерживать уровень кислотности до определённой планки. Это самый сложный был, самая сложная процедура. Второй способ был самым лёгким. Способ, которым пользуются 99% представителей нашего рынка. Это химические добавки вот сюда. Значит, да, значит, естественно, мы не хотели использовать здесь ни стабилизаторы, ни там какие-то химические элементы. Поэтому мы пошли по первому способу, самому сложному. Именно поэтому наш завод, ну, не так быстро вышел на рынок. Потому что мы реально здесь работали над продуктом, реально работали над бактериями, реально работали над тем, чтобы этот продукт был чистым. Анаплакыҩцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рацәан, еиҳарак аинтерес рызцәырнагон иҭрыжьуа злырхуа ахаҭабзиара ацклаԥшра шымҩаԥысуа. Азҵаарақәа рацәаны иҳарҭон, ҳара аҭак ҟаҳҵеит, ҳаргьы ҳгәы иахәо, да, аинтерес ахьадыршәо, ҳара ҳзауад ахь, ҳара ҳаалыҵ аинтерес ахьрымоу, ҳара гәык-ԥсыкала ирзеиҭаҳҳәеит ишыҟаҳҵоз, ҳаргьы иаҳҭахуп абас ауаа рацәажәара, реилыркаара, ишыҟаҳҵо, атехнологиа ишаҳҭиуа. Ҳара иара иҟаҳҵо аалыҵ, иара ахатәы иамоуп хаз-хазы атехнологиақәа, иара атехнологиа зегьы еиԥшӡам, аха рҿы иара атехнологиа амоуп, акефир даҽа технологиак амоуп, аха еиҳараӡак иамоу, иҟаҳҵо термостат технологиа ҳәа захьӡу ауп, уи ауп. Уи иаанагоит, иара аҭраҿы иҵәуеит, убри ауп иҳамоу технологиас. Ҳара ҳаалыҵ ахаҭабзиара даара ҳахылаԥшуеит, ҳара хықәкыс иҳамоу ахә игәаԥхарц, ажәлар рхаларшәхарц. Ирзеиҭарҳәоз ырҵабыргуа азауад аусзуҩцәа анаплакыҩцәа агьама абаразы ирыдыргалеит ахарҵәи асметанеи акефири. Агьама жәба, ахарҵәы. Иашаҵәҟьаны ахаҭабзиара бзиоуп, агьамагьы убысҵәҟьа иҟоуп. Азауад алшара зеиԥшроу ала, иааидкыланы зныктәи амш ԥҵәа иалагӡаны асметанеи ахарҵәи ахаҷеи акефири 10 тоннк ҭнажьыртә иҟоуп, аха август мза инаркны иахьанӡа 13 тонна ауп иҭрыжьхьоу. Избанзар, аалыҵ аџьармыкьаҿ иахәҭоу аҭахра амаӡам, ауааԥсыра иаҳа изышьцылахьоу атауар аархәоит, аҭыԥантәи ахаҭабзиара макьана иахьырзымдыруа азы. Азауад аҟны аԥхьаҟа ргәы иҭоуп ахши, аҵааршәи аиогурти аахәаҩцәа рыдгалара. Иахьа алагала иҳамоу рацәаӡам, ауаа макьана зегьы ҳарыздырӡом. Иаҳҭахуп Аԥснытәи аџьармыкьа иаҳа еиӷьны ҳрыдыркыларц, избанзар ҳаалых бзиоуп. Иара убас алекциа азыӡырҩцәа аинтерес рызцәырнагеит ари азауад иҭнажьуа амазара захьӡу ахш аалыҵқәа рзы иҟоу аӡыргара. Аҭыԥан идырбан аӡыргаратә видео, ирзеиҭаҳәан уи аҵакы. Азауад аусзуҩцәеи акурсқәа ирылахәыз анаплакыҩцәеи аидеиа ҿыцқәа еимырдон. Анапхгара гәаартыла алекциа амҩаԥгара ишазнеиз гәоумҭар залшомызт. Аслан Виачеслав-иԥа, ишԥашәыдышәкылеи ари аҩыза алагала аншәоу, анаплакыҩцәа арахь шәзауад аҿы иааганы алекциа мҩаԥыргаларц азы? Гәахәарыла иҳадаҳкылеит, избанзар иахьа нас ари азауад иааҳартижьҭеи уамакгьы ҵӡом, аха излаҳалшоз ала хәыҷык ҳҽааизганы абри ахшлых иҭҳажьу ауаа иргәаԥхаратәы иҟаҳҵеит, ҳазыцәшәо ҳәагьы егьҳамаӡам. Излаҳалшо ала ауаа ргәабзиара бжьнамхратәы, ргәабзиара иаҳа иахәаратәы иҟаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Зынӡа ари анаплакыҩцәа рзын еиҿкааз акурсқәа ирхысит 40 рҟынӡа азыӡырҩцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуаз алекциақәа Урыстәылантәи здырра ҳараку аспециалистцәа адыԥхьалан. Сара исҳәар алшоит, изныкымкәа арҭ рҩызцәа апрограммақәа схы рыласырхәахьеит ҳәа, аха аригьы мыцхәӡам. Уажәы иаҳзааргаз арҵаҩцәа аҵарадырра ҳаракы змоу уаан. Урҭ знык сааҭк ала иҳарҳәоз адырра ҳара шықәсык даҽа мҩак ала ҳхызгьы ашәҟәқәа ҳрыԥхьаноума, ма даҽа институтк ҳҭаланоума, урҭ иалкааны, аамҭа маҷ иҭагӡаны даара адырра рацәа ҳарҭеит. Иҟан ауаа, абри афинанстә планирование ззымдыруаз, иҟан, рус мҩаԥгашьа макьана иақәшәомызт. Ушьҭа иҳарҭаз адыррақәа рыла иаҳа иманшәаланы ҳнапы злаку аус анагӡара алшара ҳауеит. Апрограмма ауаҩытәыҩсатә капитал аинвестициақәа рзура 2017 ахь иаҵанакуа арҭ алекциақәа ирылахәыз, ироуз адыррақәа хымԥада рнаплакқәа реиҿкаараҿы ицхыраагӡахоит. На самом деле, считаю, что программа очень полезная. Ну, конечно, если бы её начали реализовывать гораздо раньше, значит, уровень качества, ну, уровень знаний наших предпринимателей был бы давно выше, и, наверное, уровень экономики был бы выше. Я очень рад, что я сам прошёл это обучение. Я считаю, что очень много полезных знаний я приобрёл. А те знания, которые у меня были, я немножко встряхнул, восполнил их новыми. И я считаю, что такие программы, они должны стать регулярными. Ахш аалыҵ азауад адагьы, анаплакыҩцәа апрактикатә лекциа рыман ахәаахәҭратә наплакы «Флагман» аҟны. Ҳаиасып ауаҩытәыҩсатә капитал аинвестициақәа рзура 2017 апрограмма аҩбатәи ахәҭахьы. Аҳәынҭқарратә усзуҩцәа рзанааҭтә дыррақәа реизырҳаразы Урыстәыла арегионқәа рахь рышьҭра. Иахьатәи аамҭазы апрограмма ишазԥхьагәаҭоу еиԥш, Урыстәыла бжь-регионк рҟынтәи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә усзуҩцәа ԥшьба ирҭаахьеит. Астажировка иахысыз 30-ҩык аспециалистцәа аҭыԥаҿы ирыдгалаз аинформациа аинтерес аҵан, ироуз адыррақәа русураҿы ахархәарагьы иазхиоуп. Ари апрограмма ахәҭа еиҳа инарҭбааны дазааҭгылеит аиҿкааҩцәа ируаӡәку, хаҭала Нижегородтәи аобласт аҿы астажировка иахысуаз Камила Гаделиаԥҳа. Убас еиԥш, абри апрограмма ала иабзоураны ҳара ҳаҭааит Нижний Новгород аобласт ахадара. Ҳара ҳделегациа иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рхадарақәа рҟынтәи аекономикатә специалистцәа, ҿарацәа. Ҳара алшара ҳаман ԥшь-министррак рҟны ган рацәала ҳдыррақәа реизырҳара. Ҳара ҳделегациа аҩык ҳаҟан, иҳаман алшара зымҽхак ҭбаау аԥстәы ааӡарҭатә ферма аҭаара Тепелева ҳәа изыхьӡыз. Иара убас ҳара ҳамҩаԥыргеит зегьы еицырдыруа ахш аалыҵ зыжьуа азауад «Данон» ҳәа зыхьӡу. Уа ҳара иаҳдырбеит еиуеиԥшым Аԥсны макьана атехнологиа, Аԥсны макьана ахырхәара змам атехнологиа ҿыцқәа ирацәаны. Ҷыдала сазааҭгылар сҭахуп Нижний Новгород ахадара акыр ҵуеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рыбжьара аелектронтә документ еимадара, электронный документооборот ҳәа изышьҭоу рхы иадырхәоижьҭеи. Камила, иара Нижний Новгород ахь шәцара шԥамҩаԥысуаз, шәусура азыҳәан аинтерес зҵаз, арахь шәаныхынҳәуа, шәусураҿы ахархәара зауа аинформациа шәоума? Нижний Новгород ҳаҟан 5 мыш, убарҭ амышқәа зегьы даараӡа аус ҳуан. Аԥсшьара мышқәа асааҭқәагьы маҷны иҳаман. Дара рганахьала ирылшоз ала зегьы ҳдырбар ирҭбаан, зегьы ҳдырбар рҭахын абри астажировка ҳәа аквалификациа еизырҳара аганахьала. Убри аҳасабала ҳаргеит, ҳамҩаԥыргеит араион Дальнеконстантиновски ҳәа изыхьӡу. Убри араион изалхыз, избанзар абри араион иаҳа абри ҳара ҳазҿу аус иаҳа иазааигәан. Убри ала азауадқәа рахь ҳамҩаԥыргеит, Данон ахш алыҵзыжьуа, иара убас абри аԥстәы ааӡарҭатә афермахь. Убри ҳаҭаар азауадқәа рахь агазеҭ ианырҵеит. Уа ҳшыҟаз Жәларбжьаратәи афорум ҳҽалаҳархәыртә аҭагылазаашьа ҳаман. Агубернатори ҳареи ҳаибабар, иара убас еиуеиԥшым выставкақәа рҟны ҳхалаҳархәит, еиуеиԥшым азҵаарақәа, ҳделегациа аҿынтә иҟаз азҵаарақәа рырҭон афорум алахәыҩцәа. Еиҭа интерес зҵаз ҳәа иаҳбаз, абра Аԥсны ухы иаурхәар иҟало апроект, аҭыԥантәи аинициатива ҳәа изыхьӡу апрограмма. Абри апрограмма ишьақәгылоуп ауааԥсыра рпроектқәа рыла. Абри апроектқәа дара араионқәа рҟны иалырхуеит, дара еиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡо, дара рхазы, дара рраион азын. И абри апроект ирыманы араион аиҳабыраҿы инаргоит. Иара апроект афинанстә цхыраара ауеит абиуџьет аҿынтәи, насгьы зегь реиҳа иџьашьахәу абри апроект аҿын, дара ауааԥсыра рхаҭагьы рԥарақәа аларҵоит абри апроект аҿиара аурц азын. Ростовтәи, Нижегородтәи, Москватәи аобластқәа, Краснодартәи атәылаҿацә, Татарстан, Белгород, Мордовиа. Арҭ аҭыԥқәа зегьы астажировказы машәыршақә иалхмызт. Дара ԥхьаӡоуп Урыстәыла Афедерациаҿы аекономика аганахьала адинамикатә ԥсҳара бзианы иаазырԥшуа аҭыԥқәаны. Ҳара ҳраионқәа рҿы аус зуа аҿар арҭ иреиуоу арегионқәа рахь рцара ԥышәа бзиоуп. Убас Тҟәарчал араион аҟынтәи ари апрограмма хҩык рҽаладырхәыртә еиԥш алшара рыман. Руаӡәк Белгородтәи аобласт аҿы астажировка иахысуаз иибаз шидикылаз атәы дазааҭгылоит ҳаиҿцәажәараҿы. Ҳара ҳаҟан Белгород ақалақь аҟны, стажировка ҳахысуан аекономикатә департамент аҟны. Аҟәшақәа иҟоу зегьы рҟны ҳахысуан астажировка, хәымш ҳаҟан. Убри аамҭа иалагӡаны иаҳдырбаз, иҳаҳаз даара ҳгәы иахәеит, избанзар ирацәаны иаҳдырбеит даргьы, гәык-ԥсыкала ҳрыдыркылеит, ирылшоз зегьы, аамҭа ирацәамзаргьы иҳамаз, аха иаҳдырбеит русушьа, русура азнеишьа зегьы. Хаҭала шәыздызкылодаз, насгьы шәышԥарыдыркылеи? Хаҭала ҳара ҳидикылон Абрамов Олег, уи губернатор актәи ихаҭыԥуаҩ иоуп, насгьы иара аекономикатә департамент напхгаҩ иоуп. Аинтерес зҵаз аинформациа шәоума, насгьы Тҟәарчал араион аҿы шәхы иашәырхәар ауама? Абра зегьы иаҳгәаԥхаз еицқәа зегьы, уи Тҟәарчал адагьы Аԥсны зегьы еиҿукаар ҟалоит. Уи иахьӡуп апроект напхгара. Апроект напхгара иаанаго убриоуп, абизнес аҿы иҟаз апроектла азнеира аусӡбара аҟны уи иаргеит аҳәынҭқарра амаҵзурахьы. Убри даара иманшәалоуп, избанзар иара иамоуп иаратәи аамҭа, иара иамоуп алҵшәа, нас иара иамоуп иара ахатә биуџьет, уи адагьы иара аусураҟны есыҽны аус иуа аҳәынҭқарратә маҵзуҩы иаԥырхагаӡам. Убри иацсҵар сҭахуп, абри уажәы нас уа иаҳбаз, иаҳгәаԥхаз многофункциональный центр ҳәа иоуп, аҳәынҭқарратә маҵзурақәа зегьы џьарак иҟоуп. Иахьа иаҳҳәозар, асправкак ҳҭахызар, Аԥсны зегь ҳакәшароуп, ма ақалақь зегь ҳакәшароуп, ауаҩы нас даара уи азыҳәан иманшәалаӡам. Уи ус еиҿкаауп, убра џьарак унеиуеит, аҳәынҭқарра амаҵзурақәа иҟоу зегьы џьарак иҟоуп. Убри даара иманшәалоуп, убригьы Белгород еиҿыркааит, даара иаҳгәаԥхеит. Угәы ишԥаанаго, ари аҩыза апрограмма аҭахума аԥхьаҟагьы? Сара сгәы иаанагоит, убри иаҭахуп, Урыстәыла адагьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы, аха алшара ыҟазар, иахьа аусзуҩцәа ирбароуп альтернатива, аусура азнеишьа, избанзар ахдырра еизмырҳаӡакәа, есышықәса еизмырҳаӡакәа, аус ҿиартә узыҟаҵаӡом. Иахьа адунеи аҽаԥсахуеит ирласны, аметодологиақәагьы, аусушьагьы, уигьы иԥсахлатәуп. Уи аԥсахра азыҳәан ҳара ҳдырра иацаҳҵалароуп. Ауаҩытәыҩсатә капитал аинвестициақәа рзура 2017 апрограмма иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа зегьы шхыркәшамгьы, қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа азуҳәар алшоит. Уи атәы ҳарҳәон ҳзыҿцәажәоз алахәцәеи ари апрограмма аиҿкаара знапы алакызи. Иҟаҵаз аусура аихшьаала зуа инарҭбааны апрограмма дазааҭгылеит аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Ҭарба. Батал, расскажите, что из себя представляет программа «Инвестиции в человеческий капитал 2017»? Программа «Инвестиции в человеческий капитал 2017. Начинающие предприниматели и государственные служащие в сфере экономики» — это программа правительства, целевая программа, которая направлена на, в первую очередь, решение такой важнейшей задачи государственной политики, как подготовка кадров. Это то, о чём неоднократно говорил глава государства и глава правительства. Эта задача стоит перед нами сегодня как одна из наиболее актуальных. И в этой связи было дано поручение Министерству экономики как уполномоченному органу такую программу разработать. Мы её разрабатывали при участии во многом совместно с Абхазским государственным университетом. Сама по себе программа, она представляет как бы такой некий пилотный проект в том плане, что она в этом году впервые в таком виде была разработана и принята, и, по сути, не имела аналогов в прошлом. Мы решили объединить в одну программную часть две такие сферы, как подготовка кадров для госслужбы в сфере экономики и повышение квалификации, компетенций начинающих предпринимателей. И мы считаем, что это довольно неплохо получилось, и программа в настоящее время ещё в стадии реализации, но уже есть какие-то первая обратная связь, первые как бы отзывы от её участников, которые мы оценим как положительные, и надеемся, что в будущем только будем наращивать результаты. Да, ну, с точки зрения обучающей программы мы очень, значит, плотно взаимодействовали с университетом, в частности, Владимир Делба, Анна Адлиба, Ева Константиновна Азган, декан экономического факультета. То есть это та команда, с которой мы эту программу, по сути, готовили. Сама программа и модули курса, и учебная часть уже нами была согласована. Важным условием было то, что по универсальным дисциплинам, которые во всём мире примерно одинаково преподносятся, то есть вот маркетинг или менеджмент, у них концепции универсальные, то, что применимо в Европе или в США или в России, может применяться и у нас. Мы старались приглашать иностранных преподавателей, в первую очередь из ведущих вузов Российской Федерации, для того, чтобы немножко вот разбавить тот опыт и те навыки, которые у нас нашими специалистами преподаются. А там, где в силу специфики либо законодательства, либо налоговой системы, либо системы бухгалтерского учёта и отчётности, естественно, что этот принцип бы не сработал, потому что нюансы могут знать только местные специалисты. Мы привлекали тоже ведущих экспертов в области именно практической реализации этих предметов, значит, по этой части. В частности, у нас по налогам Даур Леонтьевич Курмазия, министр, преподавал, по, значит, бухгалтерскому учету один из лучших специалистов вообще у нас в стране, Марина Георгиевна Квициния. То есть в этом плане старались подходить универсально. Мы из всего этого хотим сделать одну очень большую долгосрочную историю, некий аналог бизнес-школы, которая могла бы на постоянной основе в Абхазии работать уже на, может, даже на некоторых коммерческих основаниях, то есть уже чтобы за это деньги могли платиться. Насколько я знаю, я общался с некоторыми, ну, очень все нравится, то есть очень свежий подход преподавания, очень много интересного, очень много того, что практически применимо может быть. И я вот, меня самый главный вопрос, который интересовал, я спрашивал, вот если сегодня, там, допустим, если был какой-то опыт бизнеса в прошлом, если бы сегодня этот самый бизнес с этими знаниями бы открывали, там, вы поступили бы по-другому в чем-то, и когда я слышал ответ, что да, я бы там больше пересчитал или там более там какую-то экономически обоснованную бизнес-модель подобрал бы, или там больше вопросов менеджмента бы или маркетинга бы уделил, это уже критерий того, что наши курсы не прошли зря и что какие-то знания, навыки, умения останутся, и в будущем предприниматели их будут принимать для того, чтобы создавать более успешные предприятия, зарабатывать, получать большую прибыль, платить больше заработные платы и платить в конечном итоге еще и большие налоги в государственный бюджет. То есть программа по своим косвенным преимуществам должна идти в плюс в долгосрочной перспективе, а не только в течение 2, 3 или даже 5 лет. Батал, расскажите о стажировках наших специалистов в Российской Федерации. Ну, по мере возможности старались отбирать госслужащих из разных ведомств центральных, из местных органов госуправления в сфере экономики, финансов, в основном там отделы в администрациях, ребят молодых, которые там до 35 лет, которые хотят, готовы и могут учиться, приобретать опыт полезный. И опять же, мы не пошли по пути того, чтобы тоже их на курсы куда-то отправлять, для них отдельные делать именно теоретические семинары или занятия с привлечением специалистов пока, по крайней мере. Мы пошли по тому пути, чтобы направить их в регионы России, для того, чтобы они могли своими глазами увидеть, как выстроена, во-первых, вся инфраструктура работы с предпринимателем, инфраструктура поддержки предпринимательства, как построены такие, да, административные менеджерские процессы по выстраиванию каких-то отношений с точки зрения вот, ну, вопросов регулирования, контроля, надзора, учета, отчетности и прочего в регионах России. Мы уже предварительно согласовали вопрос о том, что программа будет продлена на 2018 год. В каком именно формате и в каком ключе, вопрос пока рабочий, он обсуждается, но примерно, то есть вот такое наполнение, что мы будем делать новые стажировки за рубеж и будем делать новые курсы у нас здесь для предпринимателей в каком-либо том или ином формате. Аекономикатә терминқәа ржәар иаамҭоуп. Жәак иадамхаргьы ҿыцны шәхазы иаашәыртызар, ҳара ҳзы гәахәароуп. Аҳасабеилыргарҭа. Азанааҭтә дыррақәа реизырҳара. Адинамикатә зҳара. Аҭыԥантәи аџьармыкьа. Ахашәалахәы. Абриоуп иахьазы. Абзиараз, шәнапы злаку аусқәа рҿы шәманшәалаз, шәхашәалахәы аизҳара амаз.